ydyn ni'n yn y ganol o mis Mai yn y flwyddyn 2024. Felly, ydyn ni wedi torri yr chwynennau fan yma, dar yr bregynnau ac hefyd neu'r rywyddau o gwmpas. Felly, dwi'n meddwl gyda'r glaswell yn edrych fel y gwair. Felly, dwi'n meddwl mae'n bwysig i cribinio yr gwair, achos mae'r hyn yn rhoi y cyfle i'r glaswellt i dala'r helwen ac wedyn i dyfu. Felly, fan yma mae gyda ni dwy fath o'r rhaca neu'r trasgl neu'r cribin. Yr un sydd yn syth fel y crib ac llall sydd yn ei ffurfio fel gwyntell. Pa un ohonynt ydy'r y fwy effeithiol. Felly, dwi'n mynd i aprofio hyn. Yr un sydd fan yma sydd yn syth, prynais i hyn o ddeutu 20 blynedd yn ôl, neu mwy na 10 flynedd yn ôl, i cribinio y pridd yn y ddaear. Mae'r hyn yn teimlo yn ysgyfan, ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn effeithio i cribinio yr bregynnau ac hefyd neu yr brywyddau, achos mae'r llawer o'r brywyddau oddi wrth y llwynau fel mwyar llwynau ac hefyd y boxes llwynau, ac mae'r hyn sydd yn ysgyfanach yn effeithiol i gwneud hyn. Felly nawr, os dwi'n yn brofio yr un arall gyda'r ffurf fel gwyntill, ac yn profi yr hwn fan yma, mae'r hyn yn ychydig yn fwy swnllyd, ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn angen ychydig mwy o egni i tynnu y taclen hon. Felly, dwi'n meddwl mae'n gwell i mi i defnyddio yr un arall sydd yn ychydig yn llai ac yn teimlo yn ysgyfanach. Oherwydd, mae'r hwn fan yma yn edrych yn fwy effeithiol gyda'r ffurf o'r gwyntell ac gyda'r ehangder yn ychydig fwy na llall. Ond mae'r hyn, oherwydd ei pwyster, yn angen mwy o'r nerth i'w tynnu ac i gasglu y chwynennau a'r brygynnau neu'r brywyddau. Achos gyda'r un fan yma, gyda'r ffurf fel gwyntell, mae'r hyn yn angen fwy o nerth i dynnu yr gwair. Oherwydd mae'r hwn yn crafu yn dyfnach i mewn i'r gwair neu'r glaswellt, ac mae'r hyn yn cael ei tymwyd yn hawdd gyda'r dyfnder neu'r pwyster o'r cribin sydd yn mynd i mewn yn dwfn i'r glaswellt os pan dwi'n defnyddio yr un arall. Mae'r hyn yn fwy ysgyfnach ac dwi'n gallu teimlo fel dwi'n gallu ei rheoli
yn fwy effeithiol. Felly gyda'r taclen yn ysgrifennach, mae'r hwn yn rhoi i ni cyfle i'w rheoli yn well. Dwi'n meddwl dechreuais i gyda'r hwn fan yma, ac wedyn meddyliais i mae'r hyn yn gweithio mor dda, efallai dwi'n gallu gwella y sefyllfa ac i dod o hyd o'r un sydd yn well. Ac gyda hynny, efallai prynas i yr un y model sydd yn nesaf yn ei maint, ac yn y canlyniad roedd hynny yn llai effeithiol nag yr un roedd yn y dechreuad. Felly dwi'n mynd i parhau gyda'r un fan yma, yr un sydd yn llai ac yn ysgrifennach, ac i dweud y gwir yn fwy plesurydd i'w defnyddio ac i'w rheoli. Ac yn y diwedd, dwi'n meddwl mae'r hyn yr un sydd yn fwy effeithiol hefyd. Pryniad arall sydd dwi'n yn hollol fodlon gyda fe ydy'r hyn neu y rhain fan yma, sef y dwylo mawrion, oherwydd mae'r hyn wedi arbed mor gymaint o gwaith. Oddi wrth amser i ystymio lawr, i gasglu gwair neu glaswellt neu brigynau neu byrwyddau o gwmpas. Mae'r hyn yn lleihau y gwaith mor gymaint. Felly, ar y prynawn yma, am mor hyfryd, dwi'n mynd i barhau gyda'r dacluso o gwmpas yn yr ardd. Yn y fwyaf, i cribinio neu rhacanu y glaswellt, i rhoi glaswellt cyfle i dyfu yn y helwyn, ac hefyd i gasglu y gastrop yr ardd i mewn fel hyn. Ac hefyd i siarad ac i cymryd y cyfle i ymarfer yn siarad yn y iaith. Mae'r taclen hwn yn ei gelwid ar ysgrythwr neu ysgrythydd gyda'r oddi wrth y gar neu y bedd ysgrythu neu i prwnio. Felly ar gyfer y gorchwil hwn, mae gyda ni cefndrefn o weithio i weithio yn effeithiol. Dwi'n meddwl yn gyntaf mae'n angen i ysgyrthu brigynau neu'r brywyddau pan roed nhw allan o'r bag cyn ei osod i mewn yn y bag fel hyn gyda'r cangen fan yma, os ydyn nhw'n gallu ei ysgyrthu tu allan fel hwn. Felly ydyn nhw'n gallu defnyddio cribin neu'r trasgl neu'r rhaca i'w casglu ac wedyn i'w ysod gyda'r dwylo mawrion i mewn yn y bag, yn ytrach nag yn gyntaf yn ei gosod i mewn ac wedyn yn ymgeisio
i'w torri i mewn yn y bag. Mae'r trefn hwn yn fwy effeithiol. Ac hefyd yn cyflymach, os rydyn ni'n gallu cwblhau y gorchwel hwn yn fwy effeithiol, fe fyddai yr holl gorchwel yn diweddu yn ddianach. Felly, i dychwelyd i'r pwnc o rydyn yn ei trafod o blaen yn y fideoedd o blaen, os ydyn yn crybwll ynglyn ar y crefft o trafod y chwedl. Felly, os ydyn yn crybwll ynglyn ar pob peth dan y hael gyda ei dyfodiad, gyda ei hanes ei hunan, gyda ei dechreuad o'r chwedl, y canol o'r chwedl, ac wedyn yr diwedd o'r chwedl, ac dwi'n meddwl mae'n wir ynglyn â popeth dan y hael, enghraifft gyda'r trosgol neu'r cribin fan yma, sydd ydyn awr yn ei defnyddio yn cynharach o'r oedd yn sonio ynglyn ar sut o'r oedd ei mor dda i mi i'w defnyddio hyd nes o'r oedd yn mynd i prynu un yn tebygu iddo fe, ond yn fwy, ac fel cylyniad o'r oedd hynny yn wael fel cylyniad, oherwydd roedd y ddaclen hon yn pwysach i'w gynnal ac yn angen mwy o waith. Felly, gyda'r chwedl neu hanes gyda pwpeth dan y hael, ydyn nhw'n gallu trafodi rhyw fath o llydd amdano fe. Felly, ydyn nhw'n gallu dysgu oddi wrth pwpeth dan y hael, oddi wrth ei hanes. Felly, dyna'r beth sydd yn diddorol ynglyn â sgorsio pan ydyn nhw'n gallu dechrau gyda'r dechreuad o'r chwedl neu hanes, ac wedyn yn ei trafodi i eraill, a wedyn mae'r hwn yn tynnu sylwad o'r gwrandawyr, ac mae'r hyn y peth sydd yn creu y diddordeb, beth bynnag ydy'r godrych o'r chwedl. Felly, gyda'r rhywbeth cyn symled o'r cribin fan yma, mae'r hwn yn gallu creu y diddordeb gyda'r gwrandawyr. Felly, mae'r hwn yn caniatau i ni i sgorsio ynglyn â beth bynnag ydyn ni eisiau. Dim mater sut ydy'r ei mo fach neu am pwysig. Mae popeth gyda fe ei llyth i dysgu eraill. Felly dwi'n meddwl, efallai mae'r hyn rhanbarth o'r ysblyniad o'r dynoriwl pan ydyn ni'n gallu gwrando ar y hanes neu hanesion o'r eraill,
ac wedyn I dysgu oddi wrth ei profiadau, dwi'n meddwl, ac felly trwy hyn, allwn ni'n gallu creu diddordeb yn beth bynnag chwedl neu hanes allwn ni'n gallu trafod amdano fe. Felly, trwy'r hyn, sef trwy'r ymadrodd o'r hanesion o bethau, beth bynnag ei yn ystyried dwywaith, beth ydy'r yn ystyried dwywaith, felly unrhyw beth heb ei hystyr, rhywbeth sydd yn lai, beth bynnag ei laihad, rydyn gallu canfod y rheswm neu'r esgus I ymarfer yn siarad yn y iaith, a trwy hynny rydyn gallu datblygu y crefft hefyd I sgwrsio ac I siarad ac I atgoffa ein hunain am yr eriau Cymreicdod ac efallai, os nad ydy'r gair Cymreicdod yn bodoli, rydyn ni'n gallu arloesi efallai am yr posibilrwydd o geiriau Cymreicdod ar ei cyfer. Felly, nawr maen nhw wedi dechrau I chwirhau gyda y tymheredd yn gostwng yn ychydig, achos roedd yn dechrau I teimlo yn ychydig yn oeth I ddweud y gwir y prynawn yma fel y haf go iawn, ond nawr maen nhw'n dechrau I oeri yn ychydig. Felly dwi'n mynd I pharhau gyda'r cribinio o'r haf I casglu brigynau gyda'r casgl neu'r enw arall ydy'r rhaca sydd yn weddol Saesnegol neu'r enw arall ydy'r cribin fel y crib ac dwi'n defnyddio ar un fan yma sydd yn ysgyfnach ar un oedd gyda mi yn wreiddiol cyn I mi mynd I prynu ar un arall sydd yn ychydig yn fwy na'r hyn ac roedd hynny gyda'r maint yn fwy yn clymach hefyd ac yn fwy llafferus i'w defnyddio. Felly, yn bwysig I cadw llawnt yn cryf oddi wrth haen o'r gwair. Felly, I dachwelyd yn ôl i'r pwnc o'r sgwrsio'r iaith. Dwi'n canfod mae'n diddorol. Beth sydd diddorol yw, ynglyn â'r iaith, yw pan ydym dod o hyd o'r gair sydd nad ydym ni yn ei gwybod a gair Cymreicdod. Mae'n mor hawdd I creu rhyw gair gyda'r geiriau gyffredinol I mynegu yr un ystyr. Felly, a dydd arall, rydyn yn rhyfeddu beth ydy'r gair Cymreicdod ar gyfer lansio
oherwydd ordyn yn gwrando ar y radio neu yn gwylio rhywbeth ar teledu, ac roedd rhywun yn dweud rhywbeth fel y lansio o rhywbeth fel llong neu rhywbeth. Felly beth ydy'r gar cymrictod ar gyfer llansio? Felly wedyn edrychais i fyny ar yr geiriadur ac nid oedden ni'n medru i dod y hyd o gar yn cymrictod, felly oedden ni'n wedyn yn ceisio i meddwl os ydyn ni eisiau i mynegu yr ystyr o lansio beth sy'n digwydd. Felly mae'r hyn yn ymglymu ar llwyfan graeth os ydyn ni'n meddwl am y llansiad o llong a gyda ni y llwyfan lle y mae'r cynulleidfa yn ei presennoli ar gyfer y digwyddiad. Felly, ydyn ni'n gallu defnyddio y gar llwyfan fel rhan fath o'r gar i ystyru llansio, ac wedyn beth sy'n digwydd, beth ydy'r amcan o'r lansiad. Mae rhywbeth sydd yn cychwyn, ydy y llong neu ydy rhyw fath o adeiladau neu rhyw fath o rhaglen neu ffatri neu siop neu rhywbeth. Felly ydyn ni'n gallu defnyddio y geiriau llwyfan ac wedyn cychwyn. Felly ydyn ni'n gallu dweud ar gyfer llansio, mae'r hyn yr llwyfan cychwyniad efallai. Felly dwi'n meddwl ydyn ni'n gallu defnyddio geiriau cyffredinol i mynegu yr ystyr. Ac dwi'n meddwl os ydyn ni'n darllen testunau o blaen oddi wrth canrif diweddaraf neu oddi wrth enghraifft y nofelau neu'r cylchgronau Victorianaidd, maen nhw'n edrych fel maen nhw'n gwneud yr un peth i creu y geiriau oddi wrth y geiriau cyffredinol i ymuno geiriau gyda'i gilydd i ffurfio y geiriau addas ar gyfer eu poes eu hunain. Felly, pan ydyn yn methu i dod y hyd o geiriau yn gymwys sydd yn cyfreithiol i dweud rhywbeth, felly os ydyn ni'n gallu meddwl am geiriau eraill ac wedyn ydyn ni'n gallu efallai ymuno ei gilydd i ffurfio yr un ystyr. Felly dyma'r ffordd arall i mynegu y geiriau, neu ydyn ni'n gallu troi tuag at yr etymoleg yn y Saesneg, ac wedyn ydyn ni'n gallu cyfieithu yr etymoleg oddi wrth y Saesneg neu'r Lladin neu'r Groeg i geiriau Gymraeg. Dyma'r ffordd arall hefyd i cadw mewn yn y cyfrwng o siarad yn cyfreithiol.
Felly fan yma, dwi'n eisiau I ymadrodd neu cyfrannu sut ydw i'n ymarfer fy adnabyddiaeth o'r geiriau achos dwi'n gweithio o holl amser yn y cyfrwng o Saesneg sut I cadw I fyny y safon I atgoffa fy hunan o'r geiriau. Felly yn gyntaf, dwi'n meddwl mae'n pwysig I darllen, I gadw yn darllen y nofelau a testunau yn Gymraeg. Ac wedyn, pan ydyn dod o hyd o'r gair nad ydyn yn ei gwybod I greu y rhestra ac wedyn I osod y gair union i'r rhestra ac wedyn nid yn unig hynny ond I defnyddio y geiriau hefyd. Felly gyda'r rhestra o'r eriau, dwi'n meddwl mae'n pwysig nid dim ond I cadw nhw yn y rhestra ond hefyd i'w defnyddio nhw I creu efallai I ysgrifennu nhw fath o chwedl gyda'r geiriau hyn ond nid yn unig I ysgrifennu chwedl ond hefyd achos dwi'n meddwl os ydyn dim ond yn ysgrifennu chwedl ar ôl yn darllen y chwedl dyna'r y diwedd o'r chwedl neu'r ymadrodd o'r digwyddiadau dwi'n meddwl mae'n mwy effeithiol ac yn fwy defnyddiol I ysgrifennu yn ytrach na'r un chwedl ac wedyn un arall ac wedyn un arall I ysgrifennu rhywbeth sydd yn ei maentiolaeth yn ychydig yn fwy fel nofel gyda'r un pennod ar ôl un pennod ar ôl un pennod felly pan ydyn ni'n gwneud hynny pan ydyn ni'n cofio yr hanes sydd yn digwydd cynllun o'r maradau union yn nofel mae'r hyn yn dilyn yr cynllun sydd yn ychydig yn fwy gymleth ac trwy hynny ydyn yn gallu cysylltu ac ynglymu y geiriau yn ein cofni yn fwy effeithiol na dim ond yr straeon unigoliedig. Felly dyma'r ffordd sydd dwi'n defnyddio I cofio geiriau ac I defnyddio geiriau yn ytrach na ysgrifennu y straeon un ar ôl un arall I ysgrifennu penodau o'r nofel. Does dim angen ar gyfer y nofel I fod rhywbeth sydd yn orgyneddus neu ardderchog neu rhywbeth arbennig oherwydd fel rydyn ni'n gwybod o'r blaen mae gyda popeth dan y hawl ei hanes ei hun felly rydyn ni'n gallu ysgrifennu nofel ynglyn unrhyw beth rydyn ni eisiau
os ydy gyda'r elfennau union yn y nofel, y dechreuad, y canol ac hefyd diweddiad. Mae'r hyn yn creu yr ymadrodd sydd yn creu y diddordeb ar gyfer pobl i clywed am y sylwedd ac i ymddiddori yn y sylwedd. Sut bynnag yn ystyrydwy ydy'r sylwedd. Enghraifft, mae gyda ni y nofelau ynglyn â'r hanesion o'r anifeiliaid. Fel yr cwnigenod, enghraifft, mae'r awdurion yn y gorffennol wedi ysgrifennu nofelau ynglyn â'r anifeiliaid, neu cathod, neu cwn. Felly ydyn yn gallu ysgrifennu nofelau sydd yn berthnasu i'r bywydau ein hunain yn benyddiol. Enghraifft, fel dyddiadur, os ydyn ni ddim yn cadw i gyfathrebu a holl amser yn defnyddio iaith, felly ydyn ni'n gallu cadw ein safon yn defnyddio iaith. Fodd bynnag ydyn ni'n gwneud hyn. Wel, beth ydy'r nofel dwi'n yn ysgrifennu? Wel, beth dwi'n yn gwneud yw dwi'n cadw geiriau sydd nid yn anghyfreiddio i fod geiriau newydd i mi, ond geiriau sydd dwi'n yn ei ymddiddori yn nhw, ac dwi'n cadw nhw union yn y rhestrau, ac wedyn pan mae y rhestra yn dod o hyd o maint o 820 o'r eiriau, dwi'n gallu defnyddio yr 820 ohonynt fel y geiriau ar gyfer yr pennod union yn y nofel. Felly gyda'r maentiolaeth o'r hanes union yn y nofel sydd yn ychydig yn fwy sylweddol nag straeon neu straeon byrion, dwi'n meddwl y bydda hyn yn cadw y diddordeb union yn yr cymeriadau union yn y nofel yn amser hir, ac wedyn byddai'n gallu parhau i ychwanegu i'r ymadroddiad neu'r digwyddiadau union yn y nofel ynglyn â'r cymeriad hwn, ac gyda'r diddordeb union yn y cymeriadau amser hir, fe fyddai hwn y hunain yn gweithio i cadw yr diddordeb o darllenwyr